Jhâ' pon Kè Sattar, jhâ' ngal-bângal ka rèng binè'. Rèng binè' nèka bisa ngodhi'i bân bisa matè'è. Kè Sattar jiyâ sè adhâbu. Jhâ' ghighir, jhâ' Kè Sattar la sèdhâ. Bisa ngodhi'i. Kèng ma' mon nemmo ghâllu bhâsa Kè Sattar. Bisa ngodhi'i, bisa matè'è. Alpo ongghu. Jhâ' ghellâ' bân yobâ'ân, rè, yo. Mangkana, maaf, Bi. Ta' langkong, saporana. Ta' napa ghi, Ka', ghi? Sampèyan toman nemmonè jamu kuat perempuan, toman? Sè bâdâ napa? Jamu kuat laki? Anapa polana? Adâ' rèng lakè' mennang ka rèng bânnè, Ka'? Adâ'. Dhu jhâ' ghunong èlabân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim, "Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadzakkarun." Sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, ahli mahabbah, rahimakumullah wa as'adakumullah. Bâdâ tello' hikmah palèng sakonè' sè bisa èbahas abdhina arè mangkèn mènangka acara salameddhân attas ampon lastarèna pernikahan dâri mantan sè kaduwâ. Sè partama, manossa ka'dinto ternyata kamoljâ'ânna tidak bisa dibandingkan sareng kamoljâ'ân salaènna manossa. Sè cè' jellassa arè mangkèn, dâri sakèng moljâna manossa, ghi' ghun aghâbâyâ dhâddhi manossa, la ampon marèpot rèng sè bânnya'an. Ghuru sè è attas, Ghuru. Ka'dissa' ghun aghâbâyâ. Ghun thang-nganthang aghâbâyâ. Nganthang aproses, la marèpot orèng sè bâdâna. Ghulâ man-nyamana istirahat, èonjhâng. Kèyaè man-nyamana morok, èonjhâng. Panjhennengngan bâjâna ka sabâ otabâ ka kantor otabâ ka pasar, èonjhâng. Padahal ghun, kèya ghuru. Ghuna niyat aghâbây, ghi' ta' dhâddhi, lho. Dhâ' nèka hebatta manossa. Mon ajâm adâ', sapè adâ'. Makè malaèkat ghulâ ghi' ta' toman mangghi'in bâdâ walimah adâ'. Malah dhâri sakèng pakon arghâna. Sahabat Abdurrahman bin Auf ka'dinto para rabu pernah ètegghur sareng Kanjeng Nabi, polana ka'dinto bâdâ nèng-konèngnga. È ka'dinto bâdâ nèng-konèng, jhâ' sakèng mangkèn adhândhân. Napa ghânèka pèpèna ma' konèng sampèyan? Pas ajâwâb, "Tazawwajtu imra'atan 'ala wazni nadwatin min dhahabin." Abdhina Kanjeng Nabi marè akabin bân rèng binè' majâr mas kabin emmas saberrâddhâ biji korma. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Fabarakallahu lak." Dhâri parèngna barokah parkabinna sampèyan. Kèng ètambâi bân Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin." Sènga' mabâdâ walimah ghi' ajhâ ngonjhâng mon akabin, jhâ' tek-ngètek. Kecuali nomer duwâ', nomer tello'. Mon nomer duwâ', nomer tello' awalimah malolo, ghâridhu nè. Kan èngghi, Kèyaè. Èngghi. Dhâddhi mon nomer duwâ', nomer tello' jhâ' ngèr-ngèr. Ca'na orèng tapè nèka. Èngghi, pon ghulâ ta' pengalaman. Pon, kita lanjut. Aponapa ka'dinto para rabu ma' pas èpakon las-jellasan? Bâdâ i'lanun nikah. Ma'lè ta' dhâddhi fitnah. Alè' Abdurrahman sareng Fadliyah jhâ' sakènga teng-kenteng ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', adâ' rèng arasana. Sè nomer dua, para rabu, ka'dinto sèttong kabhungaan sè sangat luar biasa, yang tidak bisa dilupakan sampai kapan pun. Nèka mangkèn, nèka perasaanna berbunga-bunga. Sossa tadâ', lesso tadâ'. Makè a-lockdown malolo nèka tadâ' napa. Makè pas, kan mangkèn mosèmma lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown alun-bulun, Pak. Nèka, tadâ' lessona. Anapa ma' ta' lesso? Karena perasaan merubah keadaan. Orèng nèka mènabi bhunga, palessoèn orèngnga, ta' èghâressa. Tapè mènabi orèng ka'dinto parappa'na sibuk, pèkkèran sompek, sakejjhâ' terasa abit. Contona pasèra? Rèng tè'-dântè'an. Sè adântè' ghulâ ghellâ' sepeda motoran kassa'. Ghuru gelisah. Dâpa' dâ' emma rè. Nelponna tako'. Pas nelpon ka sopir ghulâ nèka, jhât la-bhâlâna. Buru bângal. Dâpa' dâ' emma mon, Ka'. Ngètèk, padahal ghulâ la mangkat. Anapa ma' ngètèk, padahal ghulâ on time, tepat waktu. Kan ghi' ta' èmolaè acara, Ka'. Dâpa'. Kèng anapa ma' gelisah? Pajhât la dâ' nèka mon tè'-dântè'an. Menunggu itu adalah pekerjaan yang paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Ngghi, ta' rèng la rammè. Yâ, jadi parlo rammè mon mantan pon nèka. Mon kapatèyan, ampon. Sèngghâ para rabu patot èsokkorè. Carana nyokkorè mon rèng akabin, kadhi ponapa? Yusannu sun'ut ta'ami wad da'watu ilaihi inda hadisi kulli surur, sawa'un kana lil ursi, au lil khitani, au lil qudumi minas safari, wa ila ghairi dzalika mimma dzukira. Disunnahkan hokomma abâi-ghâbâi dhâ'ârân, jhâjhân, bân cem-samacemma. Nèka pon, rong-bhârong. Ghânèka pon. Torè. Ghânèka palèng halal ghânèka, dhâ'âr. Patadâ' makè kacang ghânèka. Dhâggi' la ngoronyo kabbhi. Ampon la dhâ'âr, pon, dhâ'âr. Tapè bânnè namong disunnahkan abâdhi jhâjhân bân nasè'. Tuan rumana ka'dinto, wa da'watu ilaihi, sunnah ajhâng-onjhâng orèng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân ghânèka. Bilâ sè sunnah? Inda hadisi kulli surur. È bân-sabbhân dâteng kabhungaan. Contona, sawa'un kana lil ursi, padâ bhâi kèng karna bin-makabin. Nah, nèka pon. Au lil khitani, otabâ kèng nyonnat. Nyonnat ghuru salamet, yâ, Ka'. Yâ, jhâ' jhur ajâ sabiyasa bhâi. Jhâ' nèroè Jhâbâ rowa. È Jhâbâ panèka para rabu mènabi ta' andi' pèssè, ta' nèng nyonnat. Rajâ'ân bân mantan. Dhâddhi sè sonnat sampè' kellas 6 SD. Ta' abulu la ontong. Èngghi, èpon pa' jhârân biyasana. Èngghi, èngghi. Yâ ta' osa abâlâi jhâ' ghulâ rèng Jhâbâ. Mon è kanto kan bhunten, mon è Madhurâ dâ' napa biyasa, ta' èngghi, Pa', èngghi. Palèng ghun salameddhân, yâ la ngonjhâng nè'-kènè'an palèng la, la biyasa kor la salameddhân. Otabâ, au lil qudumi minas safar. Otabâ dâteng jhâlânan jhâu panjhennengngan dâri Malaysia, sukses. Palèman, Pa'. Palèman, mabâdâ salameddhân. Wa ila ghairi dzalika mimma dzukira, otabâ yang lain disebut sebagainya, sè ghi' bhuru, dan lain sebagainya, sè penting kabhungaan. Kèng sènga' mon mabâdâ salameddhân, sasowayaghi bân nè'maddhâ. Mon ghun tao mellè sepeda motor, sala ollèna ngredit, jhâ' mabâdâ ka'nèka. Èjhuwâl makè sepedana. Dhâggi', Pa', bhunga, alhamdulillah, èko. Adâ' remma. Mabâdâ acara, èko. Acara napa? Salameddhân, èko. Ollè napa, sampèyan? Sepeda motor. Ngredit. Èngghi, èko. Onjhângnga bârâmpa? Bâdâ rèng 500. Bhender, Pa'. Cè' kabâjâr sepedana, para' lonasa. Èngghi? Pon. Torè, alhamdulillah. Nèka andi' tarètan ghulâ bân sampèyan. Bân insyaallah mon bâdâ rèng akabin resmi nga' panèka, insyaallah Banyubulu salamet. Ta' kèra bâdâ panyakèt. Amin. Makè koronana ondur. Anapa? Korona nèka sè ngonjhâng sè tek-ngètek rowa. Sè ta' ollèna kabin, èngghi rowa. Oke. Orèng nèka mon ta' ollèna kabin, mon temmo ngandung. Ellu' neng-neng. Ellu'. Ellu' neng-neng. Jhâ' andi' pas trapam. Ngèdingngaghi ghâllu. Mon bâdâ sèttong kaom ka'dinto mapaddhâng lebur alako zina, èdingngaghi. Mon bâdâ sèttong kaom ka'dinto mapaddhâng lebur alako zina, berarti ka'dinto ampon adaftar mènta panyakèt sè bânnya' menyebabkan kematian. Hadis sè bânnya' nèka. Hadis sè bânnya'. Bâdâ Kanjeng Nabi ka'dinto sampè' pernah adhâbu sanèka, "Ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madau." Ta' paddhâng kalakowan zina neng sèttong-sèttong kaom, sampè' orèng jârèya ngomomaghi jâ' alako zina, èsyuting, marè syuting pas sebarraghi neng media sosial, bhender? Pas dinikmati bân kita. Ngisel, Pak. Iyâ, iyâ, ngisel. Pas ècongngo' bi' ghulâ bân sampèyan. Waduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas èghâbây ghântèna jhâmo malem Jum'at. Mon nga' nèka yang terjadi, illa fasha fihimut ta'un, pasti terjadi akan menyebar penyakit ta'un. Ta'un can rèng Madhurâ iki. Ta'un. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madau. Bân bhâkal paddhâng panyakèt-panyakèt sè bellumma tadâ', pas nyar-anyar bâdâ. Mangkèn panyakèt nyar-anyar, lho, Pak. Èngghi. Sampèyan mon ngèdhing lambâ' mon TBC bâdâ TBC paru-paru, ghi. Mengngè. Ghuru TBC, bhender? Mangkèn anyar, pon. Bâdâ TBC, TBC napa? TBC usus. Dhâddhi makè usus, TBC kèya. Arèya. Jân bânnya' tambhâna, jân bânnya' obhâtta, jân anyar makè panyakètta. Jelas? Lambâ' corona nèka bânnè panyakèt, Pak. Mobil. Toyota Corona, mangkèn panyakèt. Berarti mon lebur azina sèttong kaom, berarti kèng nempa panyakèt. Kan mangkèn makè tètè masalah ta' patè kennèng ro-taroèn, ra-toraèn ta' patè. Bâjâna nèmor, nang bârâ'. Bâjâna nang bârâ', nèmor. Sampèyan mangoca', "Enjâ' dâ' remma." Dinah jâ' ro-noro. Sampè' bâdâ dhâbu nga' nèka para rabu ghulâ sè cè' marèngèssa. Allah jâ' sakèng ta' nèser ka embi', Allah jâ' sakèng ta' nèser ka sapè, ojhân ta' kèra èpatoron. Bânnè nèser ka ghulâ bân sampèyan. Embi'. Embi' tako' matè. Sapè tako' matè. Ya Allah. Mon bâ'-abâ'na la ta' patè èjâbbhi. Anapa? Dhusa malolo. Kèng pojhur Madhurâ nèka bânnya' du'ana rèng wali. Alhamdulillah sampè' mangkèn salamet. Bân pojhur rèng Madhurâ nèka lebur mabâdâ salameddhân aghâ' nèka. Alhamdulillah èparèngè salamet. Huh, mon sakèng apa ta' patè bâdâ mat-salameddhân, ta' patè bâdâ du'ana rèng wali, ta' patè bâdâ lot-molodhân. Ya Allah, bânnya' sè ècapo', Pak, bân corona, Pak. Dhu jhâ' kal-cengkal. Soro amasker ta' endâ'. Mon tar jhâlânan amasker bânnè sabâ' nèng èlong, sabâ' è lè'èr. Dhâddhi makè polisina posang. Èambâ'â bâdâ masker. Tè' èambâ', èsabâ' è lè'èrra. Lagi kan? Dhâddhi san èambâ' èpèntaè pèssè, uang, denda. Uang apa, Pak? Denda ndak pakai masker. Loh, ini. Ngoca' apa? Ini terlalu ke bawah. Oh iya, gitu aja, Pak. Kan yang penting saya bawa masker. Jhâ' orèng Madhurâ dilawan. Jhâ' rèng jhâ' la terkenal lalambâ'. Bâdâ tolèsan, "Dilarang kencing di sini." Ngèrsè. Arè, jhâ' la rèng Madhurâ. Ngèrsè. "Dilarang kencing di sini." Ngèrsè ka dilawan. Akemmè, Pak. San ètanya'aghi, "Lo, lo, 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 ta' ollè akemmè?" "Ma' dâ' iyâ, apa jârèya tolèna?" "Kan di sini. Engko' akemmè di sana." Mara, èbâdâ remma. Èghighirna, dhu jhâ' pènterran bân sè pènter. Jhâ' la rèng Madhurâ. Allah. Enga' ri'-bâri'na ghi' ketat, ghuru ta' ollè kalowar sakalè. Coba orèng Madhurâ, ko' kalowar. Ko' ta' èberri' apa bân Jokowi, ko'. Jhâ' sakèng ko' èberri' pèssè, ko' ta' kalowar. Mara, tangghung tang bâlânjhâ, ko'. Bu, ya Allah. Kèng alhamdulillah, Barokana du'ana rèng wali, barokana salameddhân, molodhân mangkèn lè ta' ètemmo tangghâllâ, molodhân lè ta' ètemmo bulânna. Alhamdulillah, Pa', kanto èpasalamet bân Allah. Dhâr terrosa salamet. Iyâ, Bu. Iyâ. Bu. Sènga' ta', iyâ, mon polana la marè ngakan, ta' iyâ, Bu, iyâ. Iyâ, nasè'na kan la marè kakan, Bu, iyâ. Iyâ la, iyâ. Iyâ, mayu mon ngèdingngaghi, iyâ. Soro kalowar kabbhi dâri dâpor, Bu, iyâ. Aro sè bânnya' ghânjhârânna, ro. Aro ollè tello malem la ta' tèdung, ro. Mon ghulâ bân sampèyan ta' rèngghun ngakan. Pon. Berarti nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan tentang hakikat dâri parkabinan. Para rabu. Parkabinan ka'dinto ta' nèng dâri ayatta ghellâ' sè maos MC. Dhâmma MC dâlâ. Apa san marè aqiro'at buru rowa dhâmma. Dhâmma. Pola buru nemmonè. Kèng ghulâ nèroè ta' bisa, tan. Sampèyan arep nèro coba. Ta' bisa, tan. Ghulâ makè tokang pidato soro nèroè MC ro ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Woi, ongghuwân ta' bisa. Hebat, wa. Bilâ sè ngarang, iyâ. Patut kita tersenyum manakala Nabi tersenyum. Sè dâ' iyâ, ro. Aduh, ya Allah. Manakala Nabi Muhammad, wah, wah, bâdâ dissa, wah. Ma' bâdâ MC, bâdâ dissa, wah. Patut kita menangis manakala Nabi Muhammad menangis. A'udzu, lebur ghulâ, ya Allah. Larang dâri jârèya enneng, ara. Bo, èdingngaghi. Orèng nèka para rabu mènabi andi' kalebbiyan jhâ' dhâ-padhâ bân orèng. Kodhu punya karakter yang beda-beda. Ongghuwân. MC nga' kassa kan ta' toman nemmo nè, mbiyan. Ghun mangkèn. Bânnya' onjhângan dâ' budhâ. Mon ghun MC ros-loros kan lebbi asik. Mon ta' andi' kalebbiyan ta' bisa, tan. Nyaman, suara nyaman, cengkok nyaman. Tatangghâ ghulâ kassa. Dâri ghântenan kassa. Ghântenan, ghi. Ghântenan, ghulâ ghântenan kèya. Berarti rèng Nyobulu rè bhuto ka rèng ghântenan. Sè apidato rèng ghântenan, sè MC rèng ghântenan. Tad Surya di Pelengahan jârèya. Pon, kita lanjut. Ghellâ' ayat sè èmaos sareng Ustad MC ghellâ' ka'dissa', ternyata memang pernikahan itu memang tanda kebesaran Allah. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Qala Al-Hafidz Ibnu Katsir è dâlem tafsir. Ibnu Katsir adhâbu, Abdurrahman ka'dinto, innar rajula, Abdurrahman nè, khuliqa minal ardi, ècèpta dâri bhumè. Dhâddhi Abdurrahman ècèpta dâri bhumè, sè onjhânganna ècèpta dâri bhumè. Kan padâ lakè'an kabbhi nè. Wa fihi quwwatul ardi. Karena ècèpta dâri bhumè, bhumè nèka, Ma', sampè' mangkèn panèka kessèt. Kessèt. Sanèka. Ajhâlân. Kaangghuy maèlang kessèt, dâ' remma? Pas ècèpta'aghin ghunong ghâbây pako. "Alam naj'alil arda mihadan wal jibala autada." Mon nèng dâlem èlmo alam, mihada nèka èma'naè ayunan. Padâ bân jin-anjin. Bhumè nèka padâ bân jin-anjin. Kessèt. Iyâ, pas gempa bumi ghâruwa, Ka'. Ta' la ongghâ rowa. Aro berarti ghunongnga la bânnya' èparebbhu'. Kan èbego satèya. Bâ ta' iyâ. Sè ngoca' apa? Bego. Ma' ta' gempa. Nèka. "Wal jibala autada." Dan gunung itu sebagai pasak bumi. Tèngghina ka attas, padâ bân tèngghina ka bumi. Sè pako ghuru, bhumè ghuru, apa? Ghunong ghuru. Mon ka attas 7 meter, ka bâbâ 7 meter. Nèka ca'èpon. Dhâddhi sekken, Pak. Lah, rèng lakè' nèka kessèt. Andi' kakowadhân bhumè, fayahtaju ila sakan, maka butuh kepada, butuh ka ghunong. Fakhuliqatil mar'atu. Maka rèng binè' pas ècèpta ghunongnga. Lah jârèya jhâ' rèng malè bâlâi. Sampèyan man kaka' emman pèkkèr. Lah jârèya. Apa sè ghu aghâjâ' bârâmma? Arèya bâdâ dalilla, Ka'. Yo, jhâ' mon soro mondhuk akabin. Neng tafsir Ibnu Katsir, dhâddhi Abdurrahman panèka kesset. Man ka ka'emma, kesset, ajhâlân lem-malem la ta' temmo entar ka kancana. Aghâlinjhâng ka ka'emma, ka ka'emma. Nèka bhuto patennang, tennang, ècèpta'aghin ghunongnga. Iyâ rèya. Fadliyah jârèya. Kan ghunong ghânèka. Apa tadi? Neng, sella ècèpta èpacampo, Abdurrahman, tennang, Pak. Lah, nèka, Pak, èkoca', "Litaskunu ilaiha." Lah, bâ'na rè mèlè tennang bilâ bâdâ rèng binè' jârèya. Iyâ, jârèya tennang. Ta' kesset, tan. Pakesset rèng dhâkè' mon la andi' binè, ta' bisa, tan. Lemmes. Oh, MC-na nyaot. Lemmes ya, kok. Alpo, alpo. Almarhum Ki Sattar rahmatullah alaih dhâri sapora dhusana. Jhâ' pon Ki Sattar, jhâ' ngal-bângal ka rèng binè'. Rèng binè' nèka bisa ngodhi'i bân bisa matè'è. Ki Sattar jiyâ sè adhâbu. Jhâ' ghighir, jhâ' Ki Sattar la sèdhâ. Bisa ngodhi'i. Kèng ma' mon nemmo ghâllu bhâsa Ki Sattar. Bisa ngodhi'i, bisa matè'è. Alpo ongghu. Jhâ' ghellâ' bân yo bâ'ân rè yo. Mangkana, maaf, Bi. Ta' langkong, saporana. Ta' napa ghi, Ka', ghi? Sampèyan toman nemmonè jamu kuat perempuan, toman? Sè bâdâ napa? Jamu kuat laki? Anapa polana? Adâ' rèng lakè' mennang ka rèng bânnè, Ka'? Adâ'. Dhu jhâ' ghunong èlabân. Kan bânnya' rèng binè' ngoca' dâ' iyâ, ta'? Ghun dâ' iyâ. Ghun, èdingngaghi. Ghun so-lessoè. Dâ' iyâ, yo, iyâ, yo. Aro aongghu, ro. Aongghu, Pak. Allahu Akbar. Mon rè ghi' nyar-anyar padâ ta' ètemmo rè ghi'. On ano, waduh, ya Allah, mon can sè akarep. Acora' èghulung makè kasor. Salè toron sakalè, bang, ngoca', "Adâ, ghun dâ' iyâ." Ayo, ta' mennang jâ' bhumè. Pagghun kala. Dhâddhi jâ' wa-matowa, kan bânnya' rèng binè', bang, ngoca' sanèka. "Can sapa rèng lakè' kowat, can sapa rèng binè' angko." Dhu jâ' mon akemmè ghi' osa tegghu'i, ko'. Ko' terro tao kemma rèng lakè'na sè angko, jâ' ko' ma' angko, ko', jâ' akemmè bhâi osa tegghu'i, ko'. Iyâ, mon ta' ètegghu'i, kan. Èngghi, kan? Jar kalajâr. Mangkana. Rèng lakè' adâ'. Buktèna. Maaf, ghi, buktèna. Jâ' rèng lakè' panèka adâ' rèng angko. Torè, è ka'emma rèng nyobulu sè lebbi angko bân Sayyidina Umar. Adâ' nè. Sayyidina Umar mon lèbât è kanto, sètan buru kaso. Mon bâ'-abâ'ân, woh, èkakanca bân sètan. Mon Sayyidina Umar lèbât kanto, buru lèbât kanto sètan. Sètan buru. Mon empèyan andi' roma sè bânnya' jinna, tolèsèn Umarul Faruq. Ondur sètanna la. Arè, ghun nyamana katako'. Kèng sèttong bâkto Sayyidina Umar ta' bângal maso' ka dâlem. Anapa? Ghi' buru marè atokar bân rajina. Sètan tako', Pak. Tapè atokar bân rajina, Sayyidina Umar tako' sè maso'a. Kan berarti rèng binè' rè sara'an bân Yâ, ellora. Ènte' ghâllu. Ko' masa abâi-ghâbâi. Jâ' sejarah membuktikan. Kèng tapè nèka bâdâ kabhâr bhâghus. Pèrengngaghi, wahai para lalaki. Ghâipon Imamuna Al-Ghazali, orèng sè sabbhâr terhadap èsakè'è bân binèna, ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ calon rèng wallina Allah. Duh, amin, ko'. Dhâddhi binè'an marèn wah ngoca' ka lakèna bân, "Bu', ayo mon èpawaliyâ, dhi." Apa? Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Dhu jâ' wali ghârâ-ghârâ rajina. Nèka mon ta' ollè pèssè palèman, Pak, èpajhâlân arangka'. Bâdâ wali è Madhurâ nèka, tingkatta walina tèngghi, Pak, kèng ghuna ta' ngabâlâ polana syuting. Ongghu kèng tako' ko'. Tako' mè' ètuntut, bân na' potona. Walina tèngghi nè. Kèng napa? Pernah èpatèdung lem korong ajâm bân Bu Nyai. Wali rè, Ka', wali, wali. Walina Allah rè. Pernah èpatèdung nè korong ajâm bân Bu Nyai. Tako' ka Bu Nyai. Syekh Abdurrahman Bajal Haban ka'dinto mon ta' ollè pèssè, èparangka' ka attas. La ta' kowat, dhi-budhina Syekh Abdurrahman Bajal Haban ka'dinto, wah, kalowar. Duh, ta' tao ko', la ta' sabbhâr jâ ko'. Duh, sara ghâllu tang binè. Dhi-budhina, wah, nemmonè orèng wan-duwânan atapa. Kèng tokang tapa sè kaduwâ nè antik, Ka'. Mon parappa'na lapar, wah, èangka' tanang. Ta' tao apa sè amo'-kemo', apa sè èbâca, ghâgghâr, wah. Satalam, brek. Ayo, kakan. Poh, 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 poh. Dhi' apa rè kana'? Syekh Abdurrahman Bajal Haban nèka para rabu, pas noro'. Ghulâ terro noro'a agabung è kanto. Oh, ta' bisa, bâdâ sarat, dhi'. Napa saratta? Enga' ghellâ' ghuru, mon lapar, èangka' tanangnga, ghâgghâr, pas dhâ'ârân. Oh, èngghi. Siap, sampèyan? Torèna pon siap, ya. Siap. Sè partama langsung ghâgghâr satalam. Bilâ la dâpa' ka bâkto ngakan polè, sè nomer duwâ' pas adu'a. Bhrâk, èko, pas ghâgghâr du talam. Padâ bâjâna Syekh Abdurrahman Bajal Haban, pas rèpot. Èduwâna apa marèn? Sè pas maghâgghâr nasè' dâri attas langngè' rè dimma. Kèng la neng-neng. Kèng pas ngangghuy du'a ngèco', ya èdingngaghi. Ollè, Pak, ngèco' nè, Pak. È kanto Kè Romli mandhi, Kè Samsudin mandhi, angka' tanang. Senneng kèya. Ya Allah, abdhina aparnyo'ona ka ajunan ngangghuy du'a sè kaduwâ. Bân atawassul ka rèng wali sè ètawassuli sè rèng kaduwâ. Kan du'a ngèco' nèka. Nyo'ona dhâ'ârân padâ dengngaghi dâri attas langngè' samangkèn jhughân. Pas ghâgghâr pa' talam. Takerjhât sè rèng kaduwâ. Duh, andi' du'a napa, sampèyan? Ma' pas nyalèp ta' ngebbel. Ghulâ nè sè kaduwâ sè atapa la abit, pon. Sampèyan ghi' buru dâteng ma' pas ghâgghâr pa' talam. Si, kèla nang-tennang, pon, bâjâna, pon. Jhâ' sakèng teppa' ka ghulâ, jhâ' engko', pon. Ya, berhubung Syekh Abdurrahman Bajal Haban, anu, pas adhâbu, "Ta' langkong." Kaulâ èstona ngèco' du'ana sampèyan, èko. Dâremma, èko? Bâi kabâlâ du'ana. Mangkè sapa tao mon ghuna du'a kadhâ ghânèka. Pas mator Abdurrahman. Sèra sè ètawassuli sampèyan ma' cè' mandhina, èko. Woh, sè ètawassuli ghulâ orèng sè paraddhu ka Allah. Sè ètawassulin kaulâ panèka orèng sè molja. Sè ètawassulin ghulâ nè orèng wallina Allah. Sèra, èko? Nyamana Abdurrahman Bajal Haban. Ai, ma' teppa' ka engko' rè kènè. Bâh, empèyan kennal Abdurrahman Bajal Haban? Ta' kennal ghulâ. Kèng ghulâ ollè mèmpè ghânèka andi' tingkatan kawaliyan cè' tèngghina, sabâb cè' sabbhâr ka binèna. Binèna cè' bengngessa. Ai, bhendher engko' rè, ko. Bhendher rè. Ah, molè, Ma', molè. Ah, man-èman ko' tako' mè' pangkat wali èlang, ko. Molè. Dâpa' ka romana ghighiri pon satèya. Lèjân wali, ko, ko. Dhâddhi empèyan marèn mon èghighiri neng-neng, neng-neng. Lèjân wali. Kèng ngoca', wali morèd, ko. Kèng ta' bisa, tennèng, ta' bisa, nèng. Sampèyan nèka rèng nyobulu kabbhi, la pas ta' senneng ka pidatona ghulâ. Ghulâ dâ' masalah kor sè compo' parappa'na mèsem. Sampèyan la pas lebur kabbhi ka ghulâ ka pidato, èssèna cocok ka sampèyan kabbhi. Kèng mon sè compo' parappa'na ngo'-morongo', makè maso'a ka roma, ngètèk ghulâ. Jhâ' aghellâ' dâ-padâ, Ka'. Hah? Mangkana ghulâ minta tolong sè kaduwâ, jaga perasaan masing-masing. Ca'èpon Raden Rahmatullah Sunan Ampel, sampèyan berdua kalau ingin tetap bahagia, kodhu andi' keyakinan, padâ manongsanè, padâ manossana. Artèna pagghun andi' sala bân andi' lopot, jhâ' nyamana manossa. Mon terro ta' andi'â lopot, alakè malaèkat, kèng dimma nemmowa. Padâ dewasane kodhu padibâsa. Sampèyan sè kaduwâ makè dâ-ngodâ, la bânnè ngodâ polè, sampèyan padibâsa. Padâ trèsnane, jaga cinta dan kasih sayangnya. Palambâ' sènga' jhâ' rè'-cerrè'. Mon bâdâ rèng lakè' cè' cerrè'en, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khudzi ma yakfiki wa waladaki." Kèco' pèssèna. Ta' katomanè. Kèco', kèco', kèco'. Kala' kèng mon la èberri' bâlânjhâ, ta' ollè kèco'. Mon ghi' ta' èbâlânjhâi sakalè, biayana ana'na ta' iyâ, anu, kèco', kèco'. Kèng sènga' ta' langkong, rèng binè' sènga' jhâ' rè'-cerrè'. Mon rèng binè' cerrè', sè lakè' pagghun cerrè'. Nèka nyamana hukum kausalitas, hukum sebab akibat. Kèng rèng binè' mon cerrè' biyasana pèssèna ghi' ètemmo, mon ta' èrep lemari dhi bârâ', lemari dhi tèmor. Kèng mon rèng lakè' kadhung cerrè' malarat sè semmowa. Anapa? Karna rèng lakè' nè andi' brangkas. Sè malolo noro', kasabâ noro', tèdung noro', apa? Lebbâr dâlem. Èkècowa dâ' remma. Kècora molaè kettè. Pas ngoca' sè binè', "Dâr asalèna lebbâr jârèya." Ghâr kèng gendheng apa, jâ' rèng lebbâr mènènèng sèttong. Èsalèn sèttongnga ngallè ka sèttongnga. Mangkana jâ' rè'-cerrè', "Tahadu, tahabu," salinglah memberi, maka kalian akan saling mencintai dan menyayangi. Terakhir, bâdâ apa? Ta' apa jân sapidato. Jâ' rèng ta' toron ghun ngoca' terakhir. La tennang, nang, tennang. Ah, ma' bâdâ kèyaè ator orèng. Adâ' morèd ngator kèyaèna. Kèyaèna apa, morèd apa jân kèyaèna? Neng, neng, ta' tarèma. Tegghu' mik. Allah. Dân Gus Baha' ro, arèya sè ta' manfaatan. Dhu jâ' kèyaèna ètor-ator. Èdingngaghi. Jâ' rèng maghi malana mantan sè kedua, ta' kèra èdingngaghi, jâ'. Yâ malaè sè wa-towa rè bhâi. Mon rowa adâ' èpèkkèrna, adâ' pangajiân. Adâ' dâdâna sakalè. Lèbât, lèbât, lèbât. Mon parlo pas ngoca', "Dhu, abhânta malolo makaè jârèya." Èngghi. Ghânèka kabhuru ghânèka. Polè pas jân-ojân kadhâ' satèya. Woh. Ghulâ nèka ghun penyiar, Ka'. Ghulâ nèka penyiar. Bola sekarang di gol, jân. Embiyan akopa wala. Embiyan è supporter. Ghulâ penyiar. Lah, pemainna, aduh. Barcelona, Real Madrid. Tao jâ' gol berapa kali. Ah, lanjut. Kèng embiyan, Lè'. Sè kedua, embiyan mon terro mabhunga'a rèng seppona, ta' osa bâles pèssèna rèng seppona. Rèng seppona nèka ngabi' pan-bârâmpan sè martowa embiyan. Ta' osa bâles, tan, Lè'. Sè penting embiyan mabhunga, mapaddhâng jâ' embiyan nèka akor. Mon mandi ro, Tad Durrahman, mon mandi, ghu-lagghu. Lu sebelum seppo, lepas tas-kertasaghi ya dan mattowana. Padâ iyâ ro, deh. Aro mattowana bâ adhâbu, "Pona otang," gitu. Padahal kita majâr. Èngghi, mon rèng towa nè ta' bhuto bâlessan, ta' èngghi? Adâ' rèng towa bhuto bâlessan. Satu-satunya manusia yang tidak pernah iri, orang tua kepada anak. Adâ'. Ana' jân bhâghus, lebbi ghântheng, lebbi jhâjhâ dâri rèng seppona, rèng towana ta' pernah èrè. Mon laènna, ta' bisa, ta'. Toko dâjâ'ânna, toko lao'anna, pagghun, pagghun ta' bisa, jâ'. Dhi lao'anna, wah, lebbi laris, ta' bisa, pagghun. Dhi dâjâ pagghun atolè, è dimma ghuru rè? Ma' pas bânnya' pelanggan, pagghun. Mon rèng towa, apa tokang pidato, ghulâ tokang pidato. Ana' ghulâ tokang pidato. Pas ana' ghulâ èonjhâng orèng malolo, ghulâ ta' patè èonjhâng. Ta' pegghel. Nèka mon rèng towa ka ana'. Mangkana kasih sayang orang tua itu sepanjang jalan. Nèka maghi pè'-copè' jhâlânna. Mayu terros, ta' dhâreng dâpa' ka Jakarta rè. Kor la terros, la terros ka bârâ'. Dâpa' ghi' rè. Kèng mon kasih sayang ana' sepanjang gala, bârâmpa ghâlâ palèng ghun 2 meter. Eppa'na ghering nyombhâng 1 juta, dhâddhi sakampong kabhârâ. Nyombhâng nèng 1 juta la dhâddhi sakampong kabhârâ. Eppa'na ngabi' 100 juta, ta' ngèrènger, ta'? Jelas, ghi? Mangkana sampèyan, mon bâdâ madrasah è ka'dinto pas nangghâ' karnaval. Nangghâ' karnaval. Èngghi. Ghuru sè èdhândhâni sampè' ngabi' 3 juta ana'na. Sanè parèksanè, ngabi' bârâmpa, Bu? Ngabi' 3 juta, rè. Buh, ma' cè' larang. Bo, mon kabhungana ana' ta' nèng porop 3 juta, èko. Pas ngoca' ustadda, "Tapè SPP sè 10.000 ma' ta' majâr sampèyan, Bu." Dunia terbalik. Dhâbuna Kè Sattar, "Salèpan dimma rè toy?" Sè nomer tello', kaulâ mator terakhir. Kaulâ cè' sennengnga mon bâdâ salameddhân nganèka, orèng nèka acampo kabbhi. Bhender, ghi? Alhamdulillah, tabarakallah, masyaallah, tabarakallah. Acampo kabbhi. Akor enga' nèka, Ma', nèka èghâbhunga bân Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka pernah aparnyo'onan nèng masjid Muawiyah, masjid ijabah nèng Madinah. Tello' parnyo'onna, duwâ' sè ètarèma, sèttong sè ètolak. Napa parnyo'onna? Sèttong, anyo'on ommat Nabi Muhammad jhâ' pamatè kalaparan. Alhamdulillah. Arèya, bâdâ nasè' ta' èabi'. Kan ta' lapar, rè. Mon lapar, tadâ', mon. Bâri' kresek ka sè ta' èdhâ'âr. Anapa? Kennyang. Alhamdulillah. Barokah Kanjeng Nabi. Mangkana mon ghun nyarè sè èdhâ'âr, ta' osa mangkat ka Jakarta, rèng Nyobulu. Neng-enneng è Nyobulu. Nemmo. Kèng mon aghâbâyâ roma bân mellèya mobil, yâ tao. Iyâ. Èngghi kompoyya nèka. Ènèka ghi. Sè nomer duwâ', Nabi Muhammad aparnyo'onan, nyo'ona ommaddhâ jhâ' pamatè abhâreng tasellem. Alhamdulillah. È Aceh bâdâ tsunami, Nyobulu tadâ'. È Pandeglang bâdâ tsunami, è Nyobulu tadâ'. Mala tsunami nè mon è Nyobulu, aghuring tempe. Binèna la karè nyama tsunami. Sè nomer tello', nyo'ona, "Ya Allah," jâwâbbhâ Nabi Muhammad, "abdhina aparnyo'onan ka ajunan, nyo'ona ommat abdhina jhâ' atokaran, paakorraghi." Lha arè tola'. Jhâ' ta' bisa, jhâ'. Jhâ' lakar kodhu atokaran. Lambiyân nèka mangkèn para rabu, ajâgâ nga' panèka, ajâgâ kaakoran bhâlâ bân tatangghâ, mènangka kèng nerrossaghi lalampan bân parnyo'onan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti orèng sè ajâgâ kerukunan berumah tangga, panèka berarti orèng sè èghâbhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon orèng ka'dinto èghâbhunga bân Ghustè Kanjeng Nabi, maka ghu'-lagghu' bhâkal èkapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân rèng amolod, Abu Yusuf Az-Zarahzani lambâ' pernah mèmpè. Abdhina terro onènga hokomma molod ka'dinto kadhi ponapa Kanjeng Nabi. Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi santai, "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', engko' bhunga ka orèng jârèya. "Man fariha bina, farihna bihi." Dhâddhi sampèyan, sapa orèng sè bhâbhunga Ghustè Kanjeng Nabi, Nabi pagghun bhunga. Buh, berrâ' sè wah makompola orèng ka tatangghâ nganèng. Mon ta' kèng ollèna mat-salameddhân. Pèlèyan makompol ka dhâ' nèka, pagghun ètanya'aghi bân sampèyan. Bâdâ jâ èko. Mon tadâ', enjâ' èko. Ghulâ ta' bân ta' mandhâman, man-dimman dâlâ dâ' iyâ. Makè Sumenep mangkèn bârâmpan Giridu. Bân dâ' nèka kèya. Bhender. Mon jâ' rèng, èngghi la rèpot mangkèn kabâdâ'ân lakar nga' ghânèka. Jâ' bâgi binè'an. Sanè panglo. Jâ' tarèma, Bu'. Mon èberri'. Jâ' ghulâ ta' mènta, yâ. Rèya, rèya. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Engko' rèya mon adebat bân rèng alim mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo." Èdebatna rèng budhu, èberri'na hadis. Dhu jâ' dalilla rèng budhu ghun sèttong. Jâ' nya'-bânnya' dhâbu kèya, pokokna la sapanèka, la sapanèka. Mara èdebatna dâ' remma, mara terro tawa. Pa'alèmèn kèyaèn. Ghulâ onèng manglo masalah nyèbu arè. Bilâ dâpa' ka Rebbhu mon nyèbu arè kan kodhu Rebbhu ghi, mon nèng dâjâ ghi. Ghulâ sanèka, ta' bisa, sè bisa arè Sètto. Ta' bisa kèya, labet kona nèka. Ghulâ makalowar, iyâ jâ' rèng-kèng la sala kèya ghulâ. Pas ghulâ makalowar Nihayatuz Zain. Bâdâ kalimat nga' nèka, "Wat tasadduqu 'anil mayyiti bi wajhin syar'iyyin matlubun wa la yutaqayyadu bi kaunihi sab'ata ayyam aw aktsar aw aqall wa taqyiduhu bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat." Nyedekkaè orèng tadâ' omor panèka ta' osa diikat dengan hari-hari tertentu. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu itu adalah kebiasaan belaka. Akadhi ampon èdhâbuwâghi sareng Sayyid Ahmad Dahlan, can ghulâ. Napa, Cak? Iyâ, mon la ta' entar, ta' entar, kè. La ta' osa ghi' war-makalowar dalil iku. Mara, è bâdâ remma. Ta' èkoca' aliran laèn, lontong. Mangkana mon ghulâ lambâ' ghi' molè ka Blumbungan dâri Jhâbâ. Kèyaèna adhâbu, "Sènga' bân mon dâpa' ka Blumbungan, mon soro mimpin tahlil, jhâ' endâ', yâ, iku." "Apa-napa, Kèyaè?" "Tahlilla tako' ta' padâ, iku." Ghulâ mèkkèr, "Masa' bâdâ tahlil ta' padâ, can ghulâ." Lah, mon è Jember nè tahlil nga' nèka, "Astaghfirullahaladzim li abi wa ummi." Mon è Jember. Mon maghi Bhângkalan, bâdâ tambâ'ânna. "Allahumma shrif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala ma tasya'u qadir." Bâdâ dâ'iyâna. Mon Blumbungan adâ'. Èkarojuk mampangan. Tahlil jhâng-lanjhâng ghâllu bi' na'-kana'. Amin. Embiyan ghellâ' MC sè ghi' aqiro'at, wah ngoca', "Allah!" Aro artèna soro jhâ' jhâng-lanjhâng. Laèn la, patowat laèn la. Rèng hoso' rè laèn. Laèn. Aro la abit ghâllu ro la. Mangkana ghulâ mon apidato nèka palèng abit ghulâ sajjhâm. Makè lè bâjâr bârâmpa sajjhâm. Ta' bisa, è bâbâ panyaotta laèn. Ta' bisa, jâ. Ta' èngghi, Pak. Woi, sanèka. Ro la soro toron, ro la. Makè nèng co-koco, jâ' engko' padâ lesso kèya. Èngghi. Ah, dâpa' ka Blumbungan, ta' rèng aobâ ongghu. Sanèka. Dâ-padâ maksoddhâ. Ta' iyâ, Cong? Dâ-padâ maksod. Sanèka. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Ya, apa bhidhâna? Bân li abi wa ummi. Jâ' la wa li walidayya. Ta' la padâ. Kèng mon ka rèng awam rè, kè? Ta' padâ, jâ'. Mon wah ghulâ langsung ngocol nèng Blumbungan. Li abi wa ummi. È bâbâ wah ngoca'. Arè, mon rèng anyar rè. Ta' rèng ngobâ tahlil. Ah, bârâmma? Ah. Khilaful adah, adawah. Membedai kebiasaan itu pasti dimusuhi oleh orang. Teguh, rè. Jelas? Embiyan mon bâdâ nyar-anyar, ghun pagghun atolè, pagghun. Ma' laèn. Ngejjhit. Khilaful adah, adawah. Mangkana mon entar ka sèttong daerah, daerah ghânèka adittèng, embiyan la noro' adittèng, makè la ta' biyasa. Bilâ maso' ka ka'ènto ta' adittèng, ta' adittèng. Ghulâ nèka samènggu ghulâ ta' aroko' biyasa. Biyasa. Kèng mon sè laèn la aroko' kabbhi, acora' ta' nyaman mon ta' aroko', èsolet bân ghulâ makè ghun salejjhâr. Ro-nè ro-rowa, ro-nè ro-rowa. Iyâ, padahal ghulâ ta' patè senneng ta' roko'. Ghulâ makè la pas 30 arè ta' aroko', dâ' sapa, kan? Adâ' ta' posang, jâ. Ta' posang. Kan segghut roko' ghulâ cècèr. Jâ' ta' patè aroko'. Ini, bârângaghi. Bukan orang yang harus ikut kita, tapi kita harus bisa adaptasi dengan orang lain. Paham? Ghulâ nèka ka Madhurâ. Malarat ngakan, Pak. Sè maso' è kantor nè, satè, ghulè, empal, èsok. Kan jhât ghing-dhâghing mon Mekka. Jhâ' Mekka nèka kèng barokah, Pak. Mon lakona lako apa, para kè'-lakè'an, dhu jhâ' nonggui bâru molaè ghu-lagghu. Bhender. Aroko' rè, pa'-dâpa' mandhâ-mandhâ. Huh, jhâ' sakèng Prabowo dhâddhi. Ayo. Tao, pa'-dâpa', pa'-dâpa' ka Jakarta aroko'. Para' satengnga arè sè ètoghu'i bâru. Molè ta' majâr, jhâ' mo-temmo lagghu' èko. Kèng romana dhâng-ghântheng, rejekkèna lancar, rè. Kèng mon ta' kèng barokah. Mon rèng Jhâbâ, Pak, ghi' sabellunna sobbhu la mangkat entara nangghâlâ, Pak. Tamenna bânnè nèng dulukkè' ka rèng kanto. Tamenna sahektar, 2 hektar. Kèng anona ghi' ta' panèn, otangnga la bânnya'. Mon è kanto, barokah nè. È dimma bâdâ sè matoron bâtor rèng binè'? Sè matoron bâtèr rèng binè', sè matoron beddhi rèng binè', mon rèng Mekkasân, sè lakè' roko'an rè. Dâ' remma rè, nyan. Pokokna rèng Madhurâ hebat-hebat, jâ. Kan sampè' ngoca', "Nyaman mon alakè rèng Madhurâ, bâlânjhâna la ngala' dhibi'." Ma' ta' ngala' dhibi', jâ rèng jât sè binè' sè alako. Congo' roko' entar rèng pan-mapan. Adâ', dâ' roko' durno sakalè, dâ'. Apa mon è kassa'? Mèsel nè. Embiyan, ku, congo' Maghi seppo-seppo ro, busan ètanya'aghi, "Roko' napa ghânèka, Nom?" "Dhu ma' aca-aca ro' merek, Cong. Sè penting kokos." "Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil." Ya, padâ rèng binè' rè mon akabin bân rèng lakè' dhu ghi' atanya, ya. Orèng asonnat sakè' ya ka' lambâ'. Ma' tanya jârèya. Jâ' jârèya proses. Sudahlah, yang penting nikmati hasilnya. Embiyan mon terro akora, èdingngaghi, pèrengngaghi, mon terro akora napa? Orèng nèka sè ampo ta' akor nèka nè, gara-gara napa? Ananiyah, ego, anani, ini aku, ya engko'. Arèya sè budhu. Orèng atatangghâ nè mon pas ngoca', "Ya engko'," budhu. Orèng nèka mon long-nolongè orèng pas ngoca', "Ya engko'," mon ta' engko', ya arapa mon ta' engko'? Lakè binè nè mon terro Bârâssa ta' atokaran. Jhâ' ngoca', "Ya engko'." Mon ta' kèng engko', engko' nyèri buwâng. Engko' obâ dhâddhi kami. Ana dhâddhi nahnu. Mon ana dhâddhi nahnu, ghâghâ. Abângon masjid, paèlang ana'na, makè nyombhâng semmèn nya'-bânnya'an ana, padhâddhi nahnu. Sapa rè sè abângon masjid? Kami semua. Tao sapa ngoca'? Yang engko' nya'-bânnya'an. Bâddhin bâr-bâr trek tang dhiri. Enjâ' rèng semmèn ora, dâ' iyâ rowa. Mon pas sampè' bâdâ ana, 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 budhu. Lobâr. Kè Samsuddin, Kè Romli, bân è kèyaè laèn, pondhughâ, madrasana, pas bâdâ rèng nangghung. Sè ulang, pas bâdâ rèng nangghung. Keramigghâ. Mon pas ollèna ana, ghu'-lagghu', Kè Samsuddin èyonjhâng, Kè Romli èyonjhâng, è kèyaè èyonjhâng, è parlona sè ana sè nyombhâng, jârèya. Pas ta' bisa, pas ngoca', "Kabâlâ, yâ, kèngaè, yâ. Keramik dâri dimma, ko'?" Èngghi. Arè, sè lakè' pas ngocol sè lakè', lakèna. Sè binè' pas ngocol binèna. Bilâ sè acampor, yâ? Dan sè lakè', "Bâ'na jhâ' wa-matowa. Mon tadâ' engko' tadâ' rèng bisa alindhungi. Mon tadâ' engko' ko' ta' kèra abâlânjhâi." Dan sè binè', "Iyâ, bân mon tadâ' engko' ta' kèra ngakan. Mon tadâ' engko' bân kalambhina ta' kèra bâdâ nyassa. Mon tadâ' engko' sapa bân?" Arè mon tadâ' engko', mon tadâ' engko', tadâ' engko', pas tadâ' kabbhi rèya, Pa'. Sè saè dâ' remma. Ghulâ mènta tolong masyarakat nèka. Bân rèng binè' sè kaduwâ nèka, lakè' binè' nèka. Yâ, yâ. Kerja sama dan sama kerja. Mon ghun kerja sama malolo, budhu. Tapi yang kedua adalah sama kerja. Jalani fungsi masing-masing. Sè lakè', sè abâlânjhâ'âna. Sè binè', sè mendidik ana'. Mon rèng lakè' mendidik ana' ta' bisa, Ka'. Saporana, jhâ' wat-magawat. "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Na'-kana' kènè' mon ètagghu' eppa'na ta' kèra abit odi' èbhântèngngaghi. Mon ta' tao jhâ' engko' lakè' kèya. Yâ, Bas, rè. Bâ èembhân ana'na, bâ nangès malolo. Pangoca', no. Terros, terros. Makè ta' èbhântèngngaghi rèng attas, rè. Terros, terros. Bârâ, rè, bârâ. Mon rèng binè' enjâ', Pa'. Arè. Jhâ' nangès, Na'. Oh, ambu, Na', ambu, ambu. Pakon nangès. Wa', bâdâ baong, bâdâ baong. Bâdâ baong. Dhi-budhina sè lakè' dâteng. Wa', baongnga dâteng, Na'. Eppa'na la èangghep din-dâddin gitu. Coba mon sè ngajhâr PAUD, pastè ustadzah bânnè ustad, èngghi? Èngghi, mon ustadzah, adâ' ta' stres, jâ. Dhu ma' stres jâ ngaghâ' lesso arojhâk è kellas. Mon ustad, wuh, jâ' lamona, terros, terros, keluar. Mèrèng makè lè'èr jâ marèn. Oh, mèrèng, Pa'. Parpan man-nyamana makanè mano' ro ana'na pas dâteng. "Pa', tang tas dimma?" Pas ngoca', "Sapa sè asakola?" "Ta' tao, yâ, ko' rèpot, rè." La ghânèka teppa' ka bapa' sè lebur ghu-abu mano', dâlla ghighir ka ollèna mano'na. Jelas, ghi? Pon. Sè èlang polè mangkèn, mon terro akora, èdingngaghi. Andhâp asor mangkèn ampon ta' patè bâdâ. Morèd la bângal ka ghuruna, bhender? La ta' tao kamma pamarèntana, kamma ra'yatta. Ra'yatta la dhâddhi pamarènta, pamarèntana la dhâddhi ra'yat. Kèyaèna mangkèn la ètor-ator bân santrèna. Santrèna la bânnya' tako' ka, santrèna la bânnya' bângal ka kèyaèna, kèyaèna la bânnya' tako' ka santrèna. Mon lambâ' ta' bisa. Mon ghi' jhâman Syaikhona Kholil. Santrèna èpaongghâ ka attas kabhungka'an, è attas nya'-nyarona. Pas èghun èberri' andhâ, andhâna èbuwâng, Pa'. Iyâ, Pa', iyâ, Pa', èkaroyo bân nyarowan bârâ kabbhi. Neng-neng, ro, Kè, neng-neng. Mon satèya, mon satèya, buh, wala. Kè Hasyim Asy'ari Jombang, èpakona sapowan neng è dhâlemma Syaikhona Kholil. Polana tadâ' makona ambu, ta' ambu, Pa', tabbhi' tadâ' dâlla sarkana. Saarè nèka. Bi' santrè, "Bâ ambu bân jârèya." Jâ' kèyaè ghi' ta' makon ambu. Mon satèya, kèyaèna ghi' ta' buru, santrèna la buru kandhâ. Hah? Apa ètabâta jâ pon? Bâdâ sè èpakon abâlânjhâ ka pasar. Ya' tang jhârân sambi, ko. Sambi jhârân kèng ta' ètompa, jâ. Anapa, jâ? Polana kèyaè makon bhâkta, ta' makon tompa. Arèya. Huh, mon satèya makè bensin kèyaèna patompes mennangan. Molaè ri'-bâri'na nyoro santrè, nyoro mellè satè. Bâdâ Habib nyoro mellè satè ghulâ. Nyoro nyompa' sepèda. Binè ghulâ sè nyoro. Alhamdulillah, molè, pas labu, ancor sepèda. Ngabi' 5 juta. Ini santrè zaman now. Cè' bâjâna lè bâdâssa, pas lè bâdâssa. Korang jhâu, jân. Ngaraè jamping, ro. La kerrong nompa' sepèda, ro. Panèn kèyaèna bâjendhâr. Ya lobâr, nè. Ya padâ bân malèng ngèco' sepèdana kèyaè, ro, rè. Ètegghur, "Ma' ngèco' sepèdana kèyaè, bâ'na?" Boh, kèyaè ro pakon maso' ka sowarghâ, ko'-lako'. Dhâddhi rè bi' engko' èpabâliyâ ka sowarghâ, ko'. Mettowa ta' kan. Kèyaè lè patompessa. Kan mangkèn nèka usaha ngastètè du'aaghi kèyaè, dhâr soghi kabbhi nèka. Mon ta' sanèka mangkèn parjuwangan, mon dâ' bhândhâna, Pak, ta' bisa, Pak, ta' lancar, ya, Pak. Torè, parajâin kèyaèna, abângon masjid. Pas kabbhi sè abângon ghuru tokangnga jhâ' bâjâr kabbhi. Terro taowa ghulâ. Mon ta' mèrèng maghi kubâna, yâ. Èparèksanè, ma' èpamèrèng kubâ, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu kèyaè, majâr ta' majâr. Kan mangkèn bâdâ dhâbu, mon bâdâ pakon, bâdâ pakan. Mon dâ' pakon, jhâ' kon makon nèko. Mangkèn la sanèka mon kabâdâ'ân, mon. Nèka, èngghi? Mangkèn, pas ngoca', "Mon nyarè rèng pènter, bânnya'. Kèng nyarè rèng bhendher, bâk malarat." Èngghi ghânèka, pon. Barokah la ngandhâ kè tajâ', ghânè' sakonè'. Kèyaè sè du-pardu ka Allah, bânnya' sèdhâ mangkèn. Èngghi, pagghun karè rèya la, iyâ, iyâ rèya la. Sanèko emmè karè duwâ', padâ la. Torè jung-rojung mangkèn, jung-rojung, Pak. Usaha bânnya' parnyo'onan ka Allah, dhâr ghi' padâ marsalamet kabbhi. Saka'dinto pamator, saporana abit ghâllu. Sampèyan pas marèna dhuli maso', jhâ' ghi' nèng ghânèka. Ta' lembur tan pas maso', wah. Lockdown, wah. Kancèng labângnga, jhâ' ghi' lano-ano. Laènna jhâ' ganggu, mettowa. Pajhâu, pajhâu, man. Panano, dhâr dhulina. Hah? Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.